rumah panjai kitai. Ya, baka selama aku meri tabi dulu ngagai semua kita ke udah sedia deka mendingka cherita empulu kitai tu ke ujung agi. Jalai kitai diatu nyau terengkah ba tusun ti ke 24. Nyadi ba tusun ke dulu agi hari tu dia ku kita udah mendingka cherita tu dilengka ka ba senentang seorang seduai bulit ke baru deka mulai kediri lebuh seduai iya ke udah bulih kijang siku. Kijang nya dikumbai bulit ngena daun lalu disumpit seorang lebuh kijang nya nyau mansang semak ninga munyi daun nya tadi ngagai seduai pia. Nyadi sebedau seduai iya nyangkat dia bulit lalu ngajar seorang tu ngumbai kijang ngena daun baka ke udah ti kereja seduai iya dulu agi ari nya. Nyau ke pepuas ke belajar nya tadi dia seorang pan nyu nemu iya. Nyepi diri nyu nemu nyepu daun nya ngena selepak mulut iya tadi dia dia nyu ngagai badu badu. Nyepu daun nya ke dikepit iya ngena mulut iya. Udah nya baru seduai iya mupuk. Surang lalu ngesan kijang iya ke udah ulih seduai nya tadi. Sereta kijang nya udah dipanggai ke bulit ngagai bau iya, Surang lalu bejalai dulu enda ibuh ke bulit ke Agi dudi, laban iya ke deka ngerumban diri jampat agi datai ba bala sida ingka ke nganti seduai iya semak tebing sungai din. Nyadi bulit ke dudi tadi enda berumban. Iya ngesan sangkuh sumpit enggi surang. Deh nya tadi iya perlu bejalai entudi surang nya ke ngema kijang nya tadi ari belakang. Iya enda nyadi nyingkang lalu merening ngagai munyi utai kereja rejat nya tadi. Perening ngagai tunga utai ke munyi nya tadi nadai ga bisi meda utai. Bulit Udah nya tadi nyu bisi ati takut iya laban iya nyu tingat ke utai ke udah nyadi lebuh sida ke datai ba tapang andau dulu agi ari nya. Taja pia iya deka nentu ke nama utai ke rejat nya tadi. Antu tauka jelu tauka mensia tauka nama kini pia ku ati iya. Nyau ke lama-lama iya merening. Dia iya meda anak raras tak beguyap. Enda lama deh nya peda iya tak siku agi kijang bejalai jejengka mansang ngagai iya kiya. Apu nama nya tak siku agi kijang deh pia ku ati bulit. Iya lalu deka nyumpit kijang nya laban iya ke mai sumpit surang. Tang lebuh iya deka nuatka sumpit nya nuju kijang iya ke semampai mansang ngagai iya kiya, dia iya nemu diri nadai laja. Meda baka nya dia bulih tu tadi lalu buka guai iya nitihka surang ke udah dulu bejalai nabanka kijang siku ke dulu nya tadi. Maya nya surang tu. Nyu deka enda dipeda iya, semina belakang aja agi bisi dipeda iya. Sereta datai ba surang dia Bulit lalu ngasuh iya ngetu. Ngal ngal ngetu dulu dek ku Bulit. Eii enggai nyadi ngetu tu ku tudah surang nyaut. Iya lalu majak bejalai. Meda iya majak bejalai dia Bulit lalu ngelampas laja ari dalam temilah surang iya ke ditangkin iya ba punggung iya. Udah iya ngambi dua batang laja dia Bulit lalu nikal baru ke belakang. Meda Bulit entari tang ngerampas laja iya ke dalam temilah iya dia surang lalu ngetu. Nasin ga semak iya ke bediri dia tadi bisi kayu rebah. Surang lalu ngengkah ke kijang keresan inya tadi ba batang kayu ke rebah nya. Iya lalu duduk ba batang nya sambil merening Bulit ke bejalai jejunuk nikal ke belakang. Nama enda utai ke subuk iya nya. Bisi enda utai nya pelaba aku. Pia deka ati surang weh. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bulit deh ke nikal baru tadi. Deka nyumpit siku agi kijang kai da peda iya nya tadi. Perening perening iya nadai ga bisi meda kijang nya agi. Meda baka nya dia bulit lalu ngambi daun kayu baru lalu diselit ke ba mulut iya. Iya perlu berengkah ngumbai kijang nya tadi ke belada. Da peda iya lebuh ke ne nikal baru dah. Enda bela bangat lama iya nya udah ngumbai kijang nya tadi. Peda iya tan chengung kijang nya datai baru bejalai jejunuk ngagai iya kiya. Enda ke asai indi. Pia ku ati bulin weh. Iya perlu nepu kelaja nya ngagai lubang sumpit lalu dituju ke ngagai kijang nya tadi. Iya kena nemu diri iya deka disumpit orang. Kira ke kurang lebih sepuluh nepa pia meh kijang nya ari iya. Dia bulit perlu ngesuh kelaja nya peda terlalu bebital kena rusuk kijang nya tadi laban kijang nya benung melintang da lebuh bulit ke nyumpit iya. Peda kenu tudah kijang nya palung kajat. Udah nya tadi bulit enda nandu kijang nya baru laban iya endang nemu ipuh laja surang nya sigi bisa. Nyepi diri kena sumpit nya tadi dia kijang nya lalu belanda iya. Peda kenu tan nuju ngagai jalai ke da tengah bulit seruai uhh nama nya surang pulai. Da nya tadi kira sapa benda meh ari surang ke duduk ba batang ngimbai bangkai kijang ke udah resan iya dadi. Dia kijang ke sumpit bulit nya pan telalu rebah tesungkur nih. Surang ke benung nginsap maya nya tadi nyut kenyit iya. Ninga utai tadi nyut dada enda jauh ari iya ke duduk nya. Dia iya lalu malik peda iya bulit lalu enda mansang ngagai iya kiya. Apu nama ti ke pangan dep pelanda ke diunggal pia ku surang. Hei nitih ka kijang da sumpit ku tadi. Nama nya belanda agi tunga kitu ku da. Bisi deh meda iya ku Bulit. Nadai ku meda utai iya tang ninga utai tak bedaruh bisi nya tunga kiya enda jauh ari pun tawa nyin. Ku surang sambil nunjuk ngagai munyi kijang ke rebah nya tadi. Ninga munyi nya, dia Bulit lalu mansang ngagai pun tawa nya. Datai iya dia, peda iya amat udah meluko, udah leluko ga. Udah ga garing ga tudah kijang ke sumpit iya nya tadi. Mulut iya nyau tetachak ba pun tawa nya. Dah ngah, ku Bulit madah ke surang. Aku bisi medengah. Enda ka aku ngining ngedi nya. Pia ku Bulit weh sambil iya nundi surang tadi. Surang perlu mansang ngagai Bulit. Peda kenu Kijang iya ke baru udah mati nya tadi. Indu mit mimit ari iya ke dulu tadi. O Kijang nya tadi dipelaba ka nyangka iya tak bini Kijang iya ke baru udah ulih seduai iya dulu agi ari nya. Nasib ga dek bulih tunggal amat munyi ku dek ga tadi. Amat sama anak ngining pangan diri tua ti beketu. Pia ku Surang sambil iya ketawa uhh nempe nempik tudah bulit nya tadi. Iya lepa ketawa dek ketawa dunggal ke bulit nanya Surang. Kati enda ketawa dunggal laban diatu tua sama bisi utai da bai sama bisi utai da san. Enda ta semina ngemata pangan diri. Sama mai dengah enggi diri empu pia ku surang bejaku tadi. Tang tudah bulit enda meh munyi agi semina tuchum tuchum aja tudah tuai laban iya nyu ti ingat ke jaku iya enggau surang lebuh seduai ke baru deka mupuk tadi. Sapa bedengah nya memai iya. Pia ku iya nundi surang. Aaa gaga mih iya ngarap kediri bejalai gegendai ari belakang ngemata ke tudah surang ke ngesan kijang nya tadi. Tang meh diatu iya mega nyau bisi ungkup iya empu nih. Nasit ga kijang nya enda bangat ngemesai iya ke udah ulih seduai dulu tadi. Aaa udah nya seduai perlu ngirit bangkai kijang nya ngagai endur surang ke manggai ke bangkai kijang ke siku tadi ba atas batang. Udah tai dia seduai lalu sama tawa merening pangan diri. Aaa nyau ke lama lama udah nya duai dia deh bulit lalu tulih ke runding iya. Iya lalu nanchang kaki kijang nya enggau pangan diri. Reti nya kaki dua uhh kaki mua enggau kaki belakang iya diperekas iya sekali. Nya baka tu nyamai mai iya unggal tumbuh dema tua baka ke ngema ma kitai deh baka aku kena kering tu. Enda aku ulih ngesan nyekin ke baka ngedi nya. Tak agi jauh endar nya sepi aku pia aku tudah bulit madah ke surang. Meda penemu bulit nya tadi tak betul asai dia surang lalu sama nanchang kaki kijang nya nitih ke iya ke ku bulit nya tadi. Udah tembu semua dia kijang tadi lalu dema seduai iya enda desan baka enggi surang ke dulu tadi. Kijang ne lalu empikap ba belakang seduai iya. Aaa bejalai meh seduai iya tadi ngejang ke endur nya ka beberuman mimit laban hari nyu deka lemai deh nyuka silau endar. Sereta seruai datai ba bala besai ke benung nganti, dia disida pemadu tekenyit. Tekenyit ubat umbak gaga meda seduai ke nyau reringkuh sama ngema kijang. Berupai endar seduai lelak dipeda sida. Meda baka nya, dia engka lalu ngasuh sida ngintu kijang nya. Sebarang iya ke ngintu kijang, ngintu kijang ka. Sebarang ke beramu ngaga dunju alai sida bemalam lalu beramu ga bala iya. Nyadi bulit seduai seorang enda dasuh ingka gawa. Dasuh iya diau diri laban seduai iya sama udah lelak amat ngulih ka kijang dua iku nya tadi. Nya meh sida sebuat ku jerita deh. Udah nya, tak sama nadai belelak ke pangan diri sama ke nanas ngereja pengawa. Nyadi bulit enggau surang taja seruai lelak udah bulih kijang nya dasuh ingka enda entu enggau dep gawa tang seruai tadi engka nya enda nyamai ga ngemata ke orang gawa nya tadi. Nyu sama ke seduai iya tadi nih nulung orang bintu ke kijang nya. Lalu didup ke sida api ba kerangan da baruh alai nunu kijang dua iku nya tadi. Nyadi tanduk kijang nya lalu dempu surang meh laban iya ke bedengah kijang. Kijang nya amat besai ku cherita weh laban iya endang kijang bukit. Laban menua nya ke jauh amat ari mensia lalu jangka enda kala dipansa orang dia kijang ke besai baka nya jarang endar agi mayuh endar diau dalam kampung ba menua nya. Au nya pulai ngagai cherita bulit enggau surang ke bulih kijang nya tadi. Kijang dua iku iya ke ulih seduai nya. Nyangka endang diri melaki bini. Lebuh laki iya ke udah rebah mati tadi, dia iya nya nyangka lalu tedinga ke munyi daun ke disepu surang iya ke belajar ngumbai kijang ba bulit nya ngena daun ne. Nyadi lebuh tedinga ke munyi nya tadi, dia iya lalu nitih ke munyi nya. Nya ke didinga bulit utai ke rereja tadi. Lebuh seduai iya baru deka mupuk mulai kediri mai bangkai kijang ke lelaki ke besai dulu tadi. Enti seorang enda belajar nyepu kijang ngena daun nya tadi. Engka enda kijang ke indu nya datai. Nya alai. Kasih meh seduai melaki bini nya nyu sama mati enda betinggal pangan diri. Laban menua ke alai sida bemalam nya endang nyangka enda kala dipansa orang tauka jarang kini. Dia ukai semina jelu babas ke mayuh tang mega utai ke dalam ai pan mayuh nya. Keba ku cherita deh. Lebuh sida ke meruti kijang ba ai nya, nya meh sida ikan nyu begahoi. Pia ga undang sungai. Sebarang ikan enggau undang ke ulih tangkap sida lalu sama dibela sida mega. Nya alai lemai nya ku jerita, amat tekenyang manah sida sebuat iya bepakai ke kijang enggau ikan enggau undang iya ke ulih sida iya nya tadi. Ditangkap sida iya betutu ka kijang ke diperuti sida nya tadi. Au pagi siti sida sebuat kira ke umas iya pemanah hari udah tempat uhh nya tadi uhh nyau hari penyemanah endar. Sida apan lalu bebai mupuk ninggal ke endur sida ke bemalam nya tadi. Nyadi pejalai sida mulai kediri iya nya nitih ka penganyut sungai nya. Jalai sida ngili ke sungai nya tadi agi mar laban ne tebing iya nya mayuh tebing lalu agi mar tengah ku cherita. Sida iya sama enda nemu kini ke tunga penganyut sungai nya. Lalu pia mega ni menua ke endur iya nya terengkah dili din. Mata panas maya nya udah nampak endar lalu nyamai dipeda. Engka lalu mai sida iya beratika pengerebah mata panas. Kitai anang sekali-kali nitihka penyundung mata panas ngaika kitai tan tepawah ke bukai baru. Manah kitai nuju ngagai menua entara iya ke rebah enggau iya ke mati nya. Pia ku tudah kain iya ketuai ga agi ke sida iya. Udah nya sida iya perlu nitihka penemu kain nya magang. Bejalai sida ngejang ke endur nya tadi. Nyau enda ngilika sungai agi sida iya. Nyau ke lama-lama sida ke bejalai enggau pantai tadi dia sida lalu rembus ba sungai siti baru. Sida iya lalu ngetu dia belelak. Lebuh ngetu dia tadi dia merajan tak ngasai kediri bisi udah mansa munggu nya suba asai sepi lama utai nya udah. Laban ba munggu nya bisi sekayu tekam. Puchuk iya siti tang pun iya dua iti penyelai tekam nya deh. Ti enda salai ngan aku. Bisi sekali suba kami udah mansa menua tu. Aku nyau tingat ke tekam nyin deh. Nyin nyin peda kita. Puchuk iya enda nyelai peda kita. Begerempung ba pun dan. Tang batang iya ba baruh nya dua iti sida iya sama malik ngagai tekam ke ditunjuk ka merajan nya tadi iya ke nyelai. Oh ti pia kini ke tunga jalai kitai deh pia ko bar nanya merajan. Nyin kian ke. Ngagai ti iya ngagai menua kitai, ku Merajan sambil nunjuk ngagai adap menua iya ke disebut menua sida iya. Kitai tu kini ke mulai ne nuju siti rumah tauka sama napat ke menua diri, ku Merajan. Kati ko penemu mayuh da. Ku Ingka nanya semua sida dia. Sida sebuat pen lalu berandau ba tanah dia pasal pemulai sida nya. Nyau ke lama-lama sida udah nya tadi dinya baru sida sama sepenemu laban semua sida iya bisi utai da bai magang lebuh ke pulai ngayau nya. Dia sida enda tau enda napat ka menua diri empu. Nyadi kebuah pia, antu pala ke ulih sida nya enda tau dibai ngagai rumah orang bukai. Iya enda tau enda disambut ba rumah diri empu. Taja pia, sida iya deka bepechah enggau pangan diri enti sida udah datai ba endur ka umas iya penyauh ari rumah sebuah-sebuah. Udah ti semua sida nya tadi setuju magang enggau atur nya, sida sebuat pan lalu mupuk bejalai baru. Merajan lalu nulung ke bala. Nyadi menua ke dipilih Merajan endur sida terengkah iya nya temuda umai sida seorang Kalai Labun mati udah dibunuh Ingka suba. Aaa pejalai meh sida tadi sama nadai tentu bejaku pangan diri tak majak ka pejalai diri sida iya nya tadi enggau pangan diri. Lalu pia mega jalai ke ditengah pan baka nya mega. Enda mega tentu mar agi baka ke udah. Nadai entu tebiang enda begerugu batu baka ke udah. Kira maya mata panas kira ke nyu ngalih meh maya nya ku jaku tuai. Tu nyu ngalih ke batang. Pia ku jaku orang nya tadi kira ke jam kitai diatu nya pukul satu pukul dua pia meh kini. Sida pan lalu nyau datai ba semak rapi temuda sida surang serumah. Datai dia ingka seruai surang pan nyau ngelala menua nya dia. Sida iya lalu dibai ingka nuju langkau umai iya ke alai iya munuh Labun suba. Umai sida iya ke kira pejalai setengah jam meh. Ari rumah sida iya da baruh din. Enda lama dinya tadi sida parlu rembus ba langkau main ka. Laban ke baru langgang setaun lebih udah ditinggal ka dia langkau main nya agi manah endar agi tau alai bemalam. Datai ba tengah laman nya tadi. Tengah langkau uhh tengah laman langkau ingka nya sida perlu sama ngetu dia. Udah nya tadi uhh udah ke sama ngetu dia ngengkah kema sida iya. Nah kati dah. Bemalam ditu kitai tau ke pajak ke jalai pejalai kitai tu pia ku Ingka. Sida sebuat bisi bebagi dua penemu. Bisi nya tadi deka majak ke pejalai lalu bisi nya mai bemalam dia sebedau mindah nuju rumah diri empu. Aku ukai nama mai kitai bemalam ditu dulu pia ku Jimbau. Laban ti kitai majak ke pejalai. Kami saunggal neging tu jauh enda datai lemai tu. Pia ga saunggal bar. Manah kitai tak angkat sereta tumu pagi pegila. Ngambi ke kitai kurang lebih sama penatai ba menua diri empu. Pia deh ku Jimbau bejaku ne. Apu amat ke pe enggau penemu enggau Jimbau nya. Aku pan setuju meh. Ti baka nya utai ka dibai kitai tu nya deka dibai kitai ngagai rumah saunggal dulu nyamai meh kitai lalu terus majak ka pejalai kitai laban nyuna jauh agi pia ku bar bejaku nimbal ari endur iya ke duduk. Nyadi sida bukai nadai temu jaku nyau kelama enda nya dia seorang lalu bejaku ti kitai nya sama setuju bemalam ba temuda kami tu dulu malam tu. Manah kitai mindah ngagai langkau mai kami dili din laban din bisi dua buah langkau umai lalu iya besai agi ari enggi Unggal Lingka tu. Nyamai ga kitai sama bela betugung din malam tu. Awak kena sekut endur kitai bepadat. Pia ku seorang bejaku. Ooh manah nya ti pia aku setuju enggau tuai rumah enggau tuai rumah kami nya. Ukai enda bebasa ke unggal lingka iya ke mai kitai bemalam ditu, ku Selanjat. Nyadi sama berimbai enggau langkau surang nya tadi langkau Selanjat ga laban sida ke sama bedandang taun nya suba. Nya alai seruai iya nya tadi. Sama bebai ngagai langkau umai iya ke berimbai enggau pangan diri nya semak pulau temedak entara uhh umai sida ke berimbai dia. Ninga jaku surang enggau selanyat nya ingka perlu ngalah kediri ga iya. Nya alai sida perlu mindah kili. Enda jauh ari nya, semuti kena dipeda laban lindung pulau nya tadi. Nya alai nya mih sida iya tadi enda nyadi ka niki tauka bemalam ba langkau ingka nya tang semina ngetu ba tengah laman aja. Au sida sebuat perlu mindah nengah retan jalai ngagai langkau umai seorang. Seruai Selanyat. Datai sida dia ari penyuh pemanah iya amat umas iya pemesai ga langkau umai sida nya. Tak pemanah iya weh umas alai sida iya lebih seratus iko sida iya bukai nya mimit ga sida iya ngenduh kediri malam nya. Datai dia sida perlu sama beridup kati api ba tengah laman nasit ga. Baka ke nemu sida nya tadi lama udah enda makai asi. Ba langkau umai seorang seruai selanyat nya sama bisi berau disimpan dalam tajau laban ditaga ke bisi dipanduk lebuh sida ke bisi ngabas utai ngagai temuda pia. Ooh ngalih hari nya tadi deh dia deh ku jerita siku orang ke. Dikumbai dikangauka Aki Igong. Bisi ngabas buah temedak ba Pulau Umai empu ba seberai temuda Surang enggau Selanjat nya tadi. Datai iya ba Pulau Temedak nya dia, dia iya meda temedak iya bedau labuh baru ka tuai. Nyepi diri nadai bulih buah dia dia nya tadi lalu berunding deka ngabas tembedak surang ke ba pulau ngimbai langkau umai surang empu ke dipeda ari pulau iya mega. Kali lebuh iya bejalai deka mansang ngagai pulau tembedak surang di seberai uhh temuda iya dia tembedak bisi asap. Nyau rerembun da peda iya. Lalu ngenung ake igong tu tadi. Nya mah iya tak bisi asap. Sapa orang ke bisi nunu utai dia kini. Pia ku ati ake igong weh. Iya lalu bejalai belubah lubah mansang ngagai pulau Temedak Surang nya tadi. Kira umas iya penyauh meh dia iya tak ninga mayuh andar munyi nyawa orang. Ninga utai munyi nya dia daki Gong lalu berasai takut iya. Iya tadi lalu enda nyadi mansang ngagai pun temeda. Enti surang nya tadi iya lalu beguai-guai kenu iya nikal mulai kediri ke rumah. Sereta iya datai di rumah peda kenu nyu gegesah iya niki. Datai ba ruai iya perlu megau sida serumah kengka ke agi tinggal dia tadi. Iya nya madah ke munsuh ku iya. Datai ari menua sepiak nyin ka nyerang sida iya. Munsuh munsuh nya din ne. Diatu sida iya betatam ba langkau umai ba pulau Temedak apai Injam. Mayuh amat sida nya peda aku. Wai kitai malam tu kitai nya enggai dipepat sida nya dini hari ne ke. Pia ku Aki Gung megau sida serumah. Aa ninga nya tadi orang penyu amat begau ninga iya madah ke munsuh nya udah betatam nganti ke nyerang sida iya tumu pagi. Neh. Nya mung Aki Gung weh. Au kitai ngetu ditu dulu bekeni enda orang udah deka megau ka Aki Gung nya tadi. Munsuh datai ka nyerang sida, ku iya. Mung kitai nih nganti tusun ti ke 25 kitai sama ninga iya. Ok ngetu dulu uhh ditu dulu kitai mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai. kita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelah, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita.